Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibá añárar uggwá special episode, ARU r Congress or óibar agottú añárar special ar exclusive Director General of ARU, Doctor Wakar Uddin or fúañti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Hon aiccó de ARU r Congress or agottú yíanolla buli beca beci cúkuriya. Añárar episode ibá aijja hás gorí ore gorá zadde kiyólla buli hoilé, ARU r uore kissú hotá hoiyum, ARU r Congress or uore kissú hotá hoiyum ze yar agottú zeni niki ehón Thailand or maze manúic hodún, añárar beci 2000 foijjonto manúic asé ehón. Ínolla beci hom manúic mata de dahá zar. Ehón ARU jinis ítara loiyóre hondilla gorér, mani ARU zodi ehón Thai government e zodi hotá hoódde óile, tarare honó daháttu asan gorí dibolla, relocate goríbolla de beci ham gorí farito falla, onora yíanor maze hoddúr gorór ze? Ehón Thailand or maze zeddúr manúic asé, ín de asé, añáttu account asé. Ehón Thailand, Thai government or uggwá policy asé. Toi ehón Thai government e international organization like ARU, ei NGO, tarar loi ar honnúar loi hotá hoibo no hoibo, híba tarattú rule asé. Te ehón that's not, ehón íbar rasta de asé, ehón tara no kúle. Añára de asé ARU ttu approach goijjí, toi tara de asé ki hoiye, UNHCR ore, United Nations ore refer gorí diye. Ecó mamela ókkol, manúic ókkol zera asé, Malaysia, Indonesia, Thailand, Bangladesh, ín de asé, refugee, UNHCR are de asé handle gorer. Te í de asé age yó Cambodia r maze hodún manúic accíl, hínora UNHCR loi ar hotá hoiyóre tara kissú ham goijjé taralla. Añí Malaysia gile, e de asé UNHCR ar de asé office ziyán asé, yíanor maze zaiyóre hotá hoóir, UNHCR beca beci manúic de asé list gorer, kissú manúic di Friday asé. So, incállah, acá gorí Thailand or hínore yó de asé hé rasta loi gorá zaibo. Ehón Thailand government loi direct approach goríyore, tarare de asé refugee status dibolla de asé Thailand or, it's not, ehón rasta híba nai, kúla nai. Zendilla similarly añárar manúic aró duk far Bangladecor maze hás gorí, yíanor uore onora ki báfe, one yíanor uore ki goijjó ze as a DJ, ehón yíanor uore Bangladecor yían beci gorá giyé. Bangladecor loiyóre, Bangladecor foreign minister Dipu Moni loi añí tinbar hotá hoiyí, personally. Boiyóre endilla goríyore. Toi tara de asé hoódde, Dipu Moni foóilbar United Nations or maze, UN General Assembly r maze zeto gilam, speech dibolla, hé Dipu Moni loiyóre bota, hoi bota, boiyóre hotá hoiyé. Dipu Moni hoiyé de, dekó, ehón añára Rohingya refugee asé de hínore wafes di faribálla Bangladecóttu añára ready. Ehón de asé duniyar dahóttu political problem, Bormar dahóttu political, Bangladecor dahóttu political reason. The reason for not able to send back those refugees are the political problems. Héen hoi juab diye. So political problem hoiba ar kissú de asé giyan no gore, explain no gore, what are the political problem. Tar baade añí de asé ede giya maze OIC r Human Rights Commission or maze zeto ailam, meeting óil de 2 mac age, héçe de asé Dipu Moni loi boiyóre hotá hoiyé abar. Toi añí hotá abar fusár goijjí. Añí Dipu Monire hoiyí de, one de asé UN, United Nations or maze zeto dehá óiye, toi maze de asé political problem buli hoilé, yíanor maáni ki? Toi híyattor maze juab hoiyé de, de asé Borma hukumotor hotá ekkán aró hoiyé. Hoiyé de mani Borma hukumote proof sar, manúic ín eriyar ne, tarar hagos fottor. Añárar Rohingya attú de beci manúic de hagos fottor aní lofélaiyé hín. Tíyan loi Borma de asé thaner, ar Borma hukule election telection loi baade ehón political process or maze asé de yíanolla buli Borma de asé giyan no gorer. Toi tara añáre juab diye de, tara de asé beci de asé kucíc gorer. Ehón maincé Bangladecót hosúri diléyo doiyai dibo, kintu tara muúntu ziyán hoór híyanottú, añáttu face value loiyóre evaluate gorá foribó. Dilor bútore ki asé híyan loiyóre boi táki no faijjum añára. Tai to? Toi ehón híyan loiyóre Dipu Moni añáre nize hoiyé. Ar Bangladecor ambassador ziba asé to United Nations, híba héçe de asé, ítarar loi delegation loi hotá hoiyé last, tará yó de asé beci cúndor ze hotá hoiyé. Toi ehón muckil óiye de añárattú buzá foribó de, iín dec ókkol asé de Bangladec, ar musolman dec ókkol añárar help goittó no saá de no. Beci de asé, beci muckil uggwá hukumot loi foijjé Bormar hukumot. Ek dahóttu Mog asé, ar dahóttu Bormar radicals ókkol, conservatives, hardliners ókkol asé, ar dahóttu asé Thein Sein asé, hítara asé tin gula sair gular maze soler, fisóttu Than Shwe ki control gorer híyan hoi no fari. Tara de asé ehón Than Shwe de tara boss, tara híte power no táileyo híte fisóttu asé, hítar party de asé ehón hukumot gorer. Te ibá complicated, state government asé. abar de asé óre, de asé ei Maung Tara asé. Toi hí complication asé, hétolla buli Bormai de asé suta tuar. Kissú kissú open minded asé de hítara goittó saileyó hardliner ottu power beci ehón. Toi añára de asé, we cannot jump into conclusion why these governments, Bangladesh, Malaysia, Indonesia, tara no gorer. Tara de asé, tarattu yó national policy asé, añárattu yó buza foribó. Ar tara yó kucíc gorer, tara zodi faitto aijja gorí dito. Borma hukumot very difficult government to deal with. Accá, ji. Ehón añára hás gorí ARU r uore ekkána gorí focus goríbolla buli óre saidde, yián, en saidde buli ki buli hoilé, ehón ARU r sámottu Congress óibo buli hoór, zibá niki Jiddar mazé óibo buli hoór 7 tarík edde 8 tarík óibo buli hoór, yar agottu Bangkok óibo buli hoór, lekin ibá postpone ói giyói, eçé agi ói giyói. Toi ín beggúnoré samne rakí ehón añárar space or bútore, Rohingyar bútore ehón kessú jinis, mani dorom bodor ói giyói. Kessú maincé endilla hoór, kessú maincé endilla hoór, ARU kessú no goré, ARU en goijjé, ORU en goijjé, ARU ttu hono policy nai, en nai, on nai. Toi bout dhilla hotá ókkol aiyér. Ehón Congress or agottu onottu jinis en zainte sam de brief or mazé ARU r achievement ki ki óiye? Mani, Congress or agottu ARU baittar mazé zodi ARU r zodi achievement ki ki óiye, hoódde óile for the past two and a half year. Yián onor giya mazé. Accá, en de asé age hoó giyé tor interview or mazé. Ehón maincé de asé ong gor, eng gor, ikká gor, ikká gor, kintu solat táibo. Hín hono no furaibo. Toi ehón ite guccí óile uite kúci óibo, uite kúci óile ite guccí óibo, ite de asé, manúic de asé beggún ekku dhilla no. Toi ehón añára hín sinta gorí no faijjum. Cúno cáñço hotá ókkol maincé hoibo, tor program ot ai hoibo, tarfore dusra internet ot lekibo, hín loiyaré añára leader ókkole, añára hínore kéyal di no faijjum, ar lekédde manúic hín, hoódde manúic ibá hon no. Hítar quality ki? Hítar hon status or manúic? Ibá hono uggúa kuli ne, uggúa hono rastar uore manúic ne, uneducated ne. In zarttu mone hoó free speech, zarttu ze mone hoó hoi faribo, hínor uore de asé, añára de, tuáñra de asé, diyan di no fariba. Positive step. Mumkin keéngorí zaiyum samne. Híyan loi gora foribo. Ar tuáñrattu bála idea táile bála idea do. Telifon gorí hoó, DG eén goro, eén goille bála óibo, eén goille bála óibo. DG re telifon no gorí ore, advice no di ore, ore ore lekiba, ere lekiba. Héinle hono ham no óibo. Toi dehó to ham no, dele ki ore ki óiye. Toi ehón de asé ARU r achievement, very a lot of achievement. Añára achieve beci goijjí, tuáñra 2 bosóror maze añára international level or maze zeddúr aní faijjí, añára de asé age no fari. No fari de karon asé, Bormar maze obosta hóraf, manúic háitte maijje, ibá gotgoraiyé beci, héçe boi asé, eçe kintu añára ARU ye ham goijjé, añára háli gán ARU ye manúic ham goijjé, bout manúic ham goijjé de. Kintu asé ham gorí, asól maze ham gorí, ekkán añí toré ekkán hotá hoi. Asól maze hál dile tará ham gorí, tará nam no tuwa. Ítara de asé añí en goijjí, en goijjí no hoó. Te ARU ye manúic ókkol asé, beci bútottu ham goijjé de manúic. Ítara añáre hoó de ki añár nam hoó no foribo. Añár manúic basa faille óiye. Héinla leader ókkol añáttu ARU maze asé, héinla manúic ókkol asé, héinla manúic laibo. Toi ehón de asé, tui sinta gorí sa, United Nations General, ageyó hoi hotá yián General Assembly maze Rohingyar hotá uiththé. UN Human Rights Commission maze, ya goto macor maze yó, Europe or maze, hí beggún ARU r torfóttu óiye. Añáttu, añí manúic, añí zai no fari, añáttu eçé UN or maze, de State Department or maze meeting accíl, añí de asé kissú manúic Saudi Arab ottu, Baghdadi tará, de asé Abu Salman tará, tará ARU r torfóttu tará giyé. Ítara, de asé, ítara proposal dite giyé de. Añáre ar dui kiyé hoito DG sáb, añára zaite sam hoile, tará zai faitto. Ehón Doctor Baghdadi asé, tarfore Abu Salman asé, ítara, tará propose goijjé. Ji. Te ítara de asé kiyal goijjé zaibo. Añí sai de ki manúic héndilla, manúic tuáñra active ó. Tuáñra boi no táikko de ki añáre DG telifon goribo, telifon gori dhahaibo, añí zaiyum. No, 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 no. Tuáñra mumkin aiyó, mumkin DG loi discuss goró, DG re fusár lo, DG asé, fine, den de ki Abu Salman tará goijjé. Toi híyan aiyé ehón, ekkán só. Foila bar de asé añárar Borma hukumote Rohingyar loi hotá hoibálla baáre asé de ítarar party ókkol hoitálla foila bar razi óiye. Ar HD meeting de asé añára manúic loiyaré Bormattú, ar manúic loi international level ttu manúic 16 zon manúic, 18 zon manúic, 16 zon manúic loiyaré añára Malaysia maze meeting óiye, ya incállah August maze uggúa óibo. Toi Borma hukumote de asé razi óiye. Ehón Washington or maze, VOA maze Borma hukumote, ar de asé Borma hukumote permit diye giyaré, VOA re hoó de folanar tuáñra dahó, approve goijjé. Ar de asé héçe meeting or maze, VOA maze zaibálla, te ar de asé, añí de asé direct question gorí faijjí, de asé tarar Bormar delegation ore. Tein Singore question gorí faittám, Tein Singe de asé, añí question gorí agottú uçíyore giyói, kiyólla añár agottú uggwá Myanmar Muslim e e babote hotá hoiyé, hotá hoi baade tará program maze leha asé de ki, next person is Doctor Wakaruddin. Toi de asé, Tein Singe de asé, hoito fare, avoid goijjé de hoito fare. Toi de asé, híte no accíl, hítare hotá hoi no fari. Kintu Ye Htut, de asé presidential spokesman, de vice president holla, tar baade, de asé, tar baade aró tar sair fañs zon asé. De asé, presidential advisor Ko Ko Hlaing. Toi direct hotá hoi, Rohingyar nam dóri hotá hoi. November hotá fusár goijjé, tar juab en hóraf juab no de. Negotiation goríballa. Te ehón de asé State Department e zai saile, United Nations zai saile, hodún manúic ham gorér Rohingyar babote. OIC hodún gorér, yára Congress gorér. In de asé Secretary General hotá hoór, Talal Daus goto haftar maze Borma zaiyóre. E de asé Tein Singore letter diyé, de asé foreign minister loi hotá hoiyé, añár loi tara OIC loi dile hotá sole. Te añár international level maze beca hoiye ham ókkol endilla soler, tor program de iba baitta tolla beggún de dite hoi no fare, inshallah, in beggún aibo. Ji, ji. Hendilla international level maze honna ham man no, hodún gorí no fare de ham asé, goitto mone hoiye de ham gorí no fare de asé, kamiyab no hoiye de asé, kiyólla Borma hukumotor loi buli. Ehón añára sai de ki manúic, ARU sai de ki manúic zin Arkanor maze asé, IDP, ya, displaced IDP manúic ókkol camp or maze, ítara gór wafes zogói, tara gór duar bañdí dók, kinta gorí felo. Manúic in wafes zaibálla buli aijjó ham no. Borma hukumotot asé, hé dur giya no gorér híyanore, aijjó hode gile gom no óibo, abar tara Moge abar attack goríbo, kiya kiya hoór. Te hé ham in gorí faitté beci bála óito. Héinla dusra dusra ham ókkol asé. Te héinla Borma zaiyóre aid dibálla, hár zagar maze foóñsi faribálla, héin de asé Borma aijjó razi no. So, bútore ham hom óiye, bútore ham gorí. Mane, one or the Bormaye ítarar loi hotá no hoiyum no hoór, añár loi hotá hoibálla razi óiye. Ente foila bar óilo diya. Te Ye Htut hotá, añár de asé, ítarar loi hotá hondilla ground or maze hotá hoibálla razi óiye de. Hé, Bormar maze añárar policy r babote eri, policy r babote. Ehón Bormar central government asé, state government asé, duwa bec hom. State government hardliner beci, Mog beci. Te untu uore bout jinis ground or maze de, uore hoi no fare, ke ke hoi faille hoi tara hardliners. Ítara to goruk goruk ta, ítara ente asé, tara no mati táikki, tara to gom lagir. Zítara de asé, híyan fosón no gorí, tara to awaz hom, héndilla asé, it's complicated. Giyar loiyaré de asé, ore Washington or maze, Ye Htut loiyaré, Ko Ko Hlaing loiyaré boiyaré de asé, hotá hoi, giya bade, meeting bade, nize bade, héndilla boiyaré hotá hoi, tara cúndor giya hotá. Ehón hotá hoi de ki, maincé hotá ki, tara muúntu miça de, bútore de dilla, óiteó fare. Muúntu miça buli, de asé, bútore de asé, aijjó feñs asé buli ki hotá no hoi faijjum né? We have to give the message. Ji. Te alhamdulillah, ekkán hotá hoi, beci important hotá, ei Congress ibá óigiloi, ei ARU de asé structure beci bála óibo, eto structure no accíl. Ji. No óileyo ham soille, híyan óiye de ham. Ehón structure loi ham gorí faille de bála beci. Structure to no accíl, añára meeting gorí no fari, kiyólla meeting gorí no fari, inde bar bar hoi. Fune funer, no fune no funer. Ar hodúne buzí fari baade hoibó de no buzír. Inde insánor fitrot. Ji. Buijjón né? Toi ehón de asé, structure ham soille, añárattú structure nai, añárattú de asé constitution nai, añárattú char nai hoi ham no gorí boi táitam hoddé né? Tui ho. No, ham de ham gorá foribó. Toi ham soille Allah dile. Ar de asé 10 zonor hotá hoi farir né? Ki ham soille hodún hotá hoi farir, hodún hotá hoi no farir. Toi ehón de beggún hotá hoi felaile ki óibo? Hailla bina tuáñra internet ot dekíba hín. Sóiyi, sóiyi. Toi zetté ehón onora mani Congress or hotá zetté mazé hoór, hás gorí Congress or uore kessú sual juab ehón beci ói giyói. Sual juab beci ói giyói de Congress zibá mumikká ehón ór, ibár mazé noya noya organization ókkol golér endilla hoór kessú maincé. Ar noya organization ín golér de hon hondilla basis or uore, ibá óilde number one. Number two sual arekkán beci dhoóñr ehón Congress member or mazé mani yá hoiccé de ki zedukkún age furan member accíl, yián fúna zadde ehón furan member ore dhaha no za. Tokriban 14 zon, 15 zonor, 15 organization ore tará mani invitation faiyé ók ya no fok, lekin tará ehón eçé no aiyér, ehón no aiyér de surotor mazé furan zenin manúic asé, ei jinis ar legitimacy hoddúr óibo, ei jinis hondilla gorí set up óibo, ítara mani hodún yián odde hoidé sádde ki añára demand gorí de yián, ei jinis ore postpone gorá zouk. Aró hoddin gorá zouk, añárálla kessú mosola ói zaibo, añára aijjó ai no farir ya ai farir, postpone gorá. Kiyólla añára Bangkok ore ibá postpone goijjí, mani ARU r hotá fúniyóre, ARU r zimmadar hotá fúni, ei jinis añára postpone gorí, one jinis yián ore ki hon ze? Accá, Bangkok or ibár hotá hoi age. Ji. Bangkok or ibár hotá ajib jinis, ajib, ajib ciz. Añí gotobar dóri aiccilam de interview dilam toré, íba dóri hon mac, April mac. Ji. April mac mai, héçe añár ki hoiyé, tomar maze OIC maze meeting goijjé de ARU Congress goríballa. Íba beci, íba segment, íba very important, tor interview maze añí tor detail hoitam sai. Eçe de asól interview aijja, íba odde udda íbar babote, buijjó né? Íba centerpiece of this interview. Taré tomar añára hoiyé de ki, decide goijjé de OIC maze June goille gom, Romzanor agottún. Toi añí zaiyóre de asé email timail dilam, tarare invitation tinvitation de, tarare email, official email timail maigilam, híyan for hoiyum hotá. Toi eçe de asé hotodin baade, to tán nai, hafta dui hafta baade, fot gorí uggwá hotá nili giyói, ki hode, hode ARU meeting hode, Bangkok mai goríballa. Toi Mister Han e uggwá lekké, toi de asé kiye kiye email diye de híno dekí, kiye kiye uncle hoi lekér, kiye kiye baf daki lekér, mou daki lekér, ítare bout dilla lekér. Te Han uggwá international reputed uggwá manúic, beci kabel manúic, híba de asé uggwá world class diplomat, Mister Han Yang Wei. Toi híbar de asé ek dahóttu hotá beci hoi dibo maincé. Te añár dahóttu maincé añáre fusár goijjé, yá ki DG boi kella táikko, tuñí de asé ítarar kessú no hoór kella maincé de Hanore beci buzar. Te hoódde no, gom no óibo, Hanore Hane buzi faribo. Toi añár dahóttu híyan ekkán óite golti ói de óibo, añára Hanore kessú no hoi cúrur maze. Toi OIC ki gorí de híyan, fore de asé, añí dekílam de ki mamela ibá beci hóraf ói zargói, añí de koum de divide ói zaibo, añára de ARU banai de unite gorí fella. Te de ham uldha ói zargói. Toi bibinno karone añára de kúb try gorí. Toi añí Hanore direct lekí. Email híyan publicly bair óiye, Hane abar dekíba beggúne. Añí hoói de ki, for the sake of unity, tuñí de asé ibá Bangkok híba making no goró. Ar McDo ibá hámaha gorá foille, añára Jiddar ibá cancel gorí diyum. Héen uddá hoi. Hanore lekí, te Hanore reasonable lekí de ki añára unite goríballa, ehón iín añára tana tani de añárattún cómo nai. Manúic mori zargói. Toi Hane só hoilla sensitive manúic, Hane hotá fúni, tar baade añár de asé híyan fai baade juab diye, juab de baade ibá cancel gorí diye, Jidda goríballa. Íte hono hoiye hono ar kessú hoiye de no, kella Jidda to gorór, añár Rohingya koumor unity lla buli añí ibá de asé no gorír hoiyóre, ede asé giya diye. Te yían baki añár ar hotá fúnni, beggúnor hotá fúnni Hane, te respected person. Ehón de asé manúic dahái de hotá. Tui hotá hoó hoiyé de 14 wa, 15 wa hoó. 14 wa lóti 15 wa, zenan demand letter maze ehón dahá za. Ere demand letter 14 wa, 15 wa maze tin group asé. Ji. Very important to note. Ek group óiye de ki former member of ARU. Ji. Agor member hín. Ji. Tará de asé kella hoile, former member kella óiye hoi, tará, they are not potential candidate. Ehón tará organization, ARU hoi dibe, ARU hoi dibe ki? 25 wa organization or uggwá umbrella, ji, group, organization. Te 25 wa insan ne hono, 25 wa person, 25 wa individual de no. Organization. Te 25 wa organization, tará organization 25 wa uggwá, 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 uggwá organization or manúic di feçai. Ji. Buijjó né? Toi héçe de asé, di feçai baade accíl, óiye, cúndor óiye, tará wafes giyé goi, eçe de asé, tar baade eçe tará to hoggwá organization or election óiye. Ji. Election or baade noiya officer ókkol óiye. Toi tará party hoóde, ARU signatory hoóde ba signatory hoóde ba insan no, signatory hoóde ba party. Ji. Tará party hoóde, ehón de asé añárar to election óiye, añára de asé ARU maze de asé añára honnúa zaibo, ji, no zaibo, añára decide goijjum. Tuñí decide gorí no faribá. Japanottu hoiye, aró giyattu hoiye, Norwayttu hoiye, hílla asé aró, Australiattu hoiye, añí nam dóri hoite kella, this is important to note. Tará, tarár party ye, tará council member ókkole boiyaré tará decide goríbo honnúa ARU maze aibo. Ítarar party ye decide goríbo. Ítarar party decide goríbo. Ji. Héen gorí tará party decide goijjé. Gorí baade nam di. Ne? Toi héçe de asé, etu 14 wa hoódde bútore foila group hoi diye maze, hín de asé manúic election or maze no zite de manúic ókkol. Tará party maze. Ji. Position or maze nai. Tará president or maze nai, chairman or maze nai. Toi ARU ki goríbo yíanor babote? That's nothing we can do. Tará decide goijjé, tará goríbo. Toi hétolla taráre ki gorí mater? Tarár partyr chair e hoódde, añára hoiyum, hare mataiba? Tuñí kella hoita fola nai, fola nai, fola nai. Te manúic to job group or maze hé hodún manúic asé. Accha. Ítarar kabel no, ítara ai no faribo, kella they are not qualified to come because they are not holding the official title. Buijjó no? Ar baki uggwá group. Baki uggwá group híba, híbare dhaha giyé. Híbare dhaha giyé, híbaye passport ó diyé, híba aibálla razi óiye, kintu eçé Saudi hukumotor dase policy change ói zaibo, ze duggún decóttu passport ókkol diyé, beggúnore visa di félaiye, Bangladecor adde Pakistanore passport no der, giya, visa no der. No der. No dibo de no, no der dehá foijjonto. Kintu gota háiliya, dui din agottú uriye, ji, sair uggúa passport, visa diyé abar. Héçe dase uggúa Pakistanor, uggúa Canadar, uggúa Bormar, ar tinnúa, tinnúa ói diyé. No, duwá Bormar. Ji. Duwá Bormattún, uggúa dase Pakistanottún, ar uggúa Canadattún. Sair uggúa visa diyé. Bangladecor aijjó uggúa no niyóle. Tar mane no niyólibo de no. Óito fare no niyólibo de, óito fare niyólibo de, ehón Allah zane híyan. Ministry loi dase ehón hoi faribo tarar matar bútore ki asé. Te héçe bútore Bangladecottú furan asé de héçe bútore kabel, zitara de, tara de invitation faiyé, invitation accept goijjé, tara tinnúa manúic asé, tinnúa party. Hítara da, tinnúa na fañssúa asól maze, duwá dase Dubai maze asé, ehón boicá, Doctor Yunus loiyaré, Doctor ar dase Muhammad Ali loiyaré, baki tinnúa Bangladecor maze asé. Te tara tinnúa party dase visa no fa. Aijjó visa approve no. Ji. Te ehón tor list or maze tui hoódde ér bútore héçe group híba asé, fañs zon. 14 zonor maze uitara furan no asé, e fañs zon asé. Ar uggúa group, third group, hé 14 zonor maze óiye de, tarare dase email diya giyé, híba hotá cúndor hoiyé ba cúruttu dóri, email diya giyé, tara response no de. Tarare email diya giyé de, tarare email diya de ki buli hoilé, tara to official party r email maigiyé. Ji. Añí official party r email kiyólla maigiyé híyan ettór hoi. Eçé na, 2011 or maze añára ziba óiye, añára ARU convention. Ibar maze hodún manúic aiccé de allegation, dase cekayat. Aiccé de ki hoilé, eçé hoóde hoggúa party r manúicor matai de ér bútore, tara sur gorí aigiyé goi, no hoó uddúa. Tara party r, giya, Congress ore no hoó, council ore no hoó, chairman ore no hoó, president no hoó, ji, kiyólla email faiyé de, personal email maze faiyé de. Ji. Personal email maze invitation faiyé, fot gorí aigiyé goi, uitara kiccú hoi no fare. Te hítara fore añáre dase, DG ói baade añáre dase, hítara complain goijjé. Añára hoóde kiccú hoi no fari, manúic ibá giyé goi. Te ehón tui sinta gorí sa, er 25 party be tara zodi invitation dile, hare diya foribó? Ki party r email ot diya foribó, naki personal email ot diya foribó? Party r email ot diya foribó. Party r email ot diya foribó. Ji. Te party r email ot foóñsile party decide goríbo. Okay. Hare dóna. President zaibo, ya ki vice president zaibo, ya ki council member hoggúa zaibo. Te héçe tara hoiyé de ki standardize goríbolla, añáttu ibá list accíl ibár maze hodún party r asé, hodún de asé, duplicate uddúa asé. Horókkan Japanor ibár maze, Japanor personal email o asé, Japanor party r email o asé. Héinle duplicate asé, kiccú kiccú maze personal, kiccú kiccú maze, eta asé giya, party r email. Ji. Tara hoiyé de standardize ói zaibolla buli, beggúne kuri loibolla buli, óibolla buli, tuáñra de asé email añáre noiya gorí de do, ar tuáñrare invitation di félaibolla buli. May 10 tarikor maze. Ji. Toi de asé, añára de asé email juab diyé. Te 10 tarikor maze email juab de ki aijja diyé, hailla diyé, foru diyé, híinla, last 20 boi diyé. Te añára de asé email juab diyé, añára accú mehen eriya. Añára de asé email juab, tara party r de asé, ji, address loi diyé, personal address loi no de. Ji. Te last ottu uggúa diyé de, ibá 21 number, 21 number, ibá de asé Kaldem Press. Te ita Kaldem Press de asé, ehón añí Bangkok accílam, etún di no fari, ehón foóñicce, foóñici baade híba yó diyé, to 21. Ji. 21 party ye ehón, 21 party ye party r email address diyé. Ji. Sairgúa ye aijja foijjonto no de. Ji. Héçe bútore abar senior ókkolore hoiyé de, sairgúa senior leader hoiyé de, tara to party r address diya no óibo, tara they are respected, tara de asé respected the senior leaders, tarare de asé, tara to diya no óibo, tara de asé, tara personal email use gorí faribo. Tara uggúa class asé. Te ehón 21 or maze beggún aiyér, ó Bangladecor passport beggún aiyér. Ji. Bangladecor passport holder fañssúa asé, hítaralla wait gorí raikké. Te añí tarare hoiyí de, onora passport, visa óito fare roibare nilít fare, añára meeting óiye de hédin, óito fare cómbare nilít fare. Ji. Toó aile bála óibo. Toó aile bála óibo, añára plane ticket diyum, beggún diyum, hotel diyum, tar baade ede bout function ókkol óibo, Rohingya exhibition óibo. Tar baade añára bout kessú program asé, aiyóre join gorí faribo. Ji. Te acá gorí tara fañssúa passport ola ókkol hítara ai faribo, faribo de, híyan de asé, tuáñra dua goró, onora dua goró, añára dua gorí, incállah óibo. Te ehón híyan óiye de, Salatu 14 wa tu hoódde hín, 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 hín. To in total 25 organization ottu ehón, previous organization zeéne asé, íinottu howá foijjonto onor list mutabek ehón attend gorér? Postpone mutabek hoódde tará 14 attend no gorér. No, 14 no, ehón invitation diyé de, invitation en diyé de 21 ware. Ji. Ar sairgúa de juab uddá no de. Ji. Ítar invitation no fai, juab no dile invitation no diyum. Ji. Híbar maze fañs Bangla, giyar maze, 21 or maze fañssúa ai no farer, kiyólla hoile passport no, giya, visa no fa. Ji. Kintu fañssúar maze tinnúaye tará manúic di feçar, tará manúic eçé asé. Accha. Eçé, tará manúic eçé asé. Asolor maze, fañssúar maze tinnúaye cúar hoiyé añáre, nam uddá di félaiye, oke, añára ai no farir, añárar zagar maze folana aibo. Accha. De Pakistanottu passport nille de gota háliya, híba yó ai no farer de kiyólla, time buli 3-4 din lager, passport hoibolla, te híba eggúa manúic diye. Toi duwa, tinnúa party asé Bangladecor maze, tinnúa, hítarar maze uggúar party íba de asé, tará manúic dile dit fare, híba Arkan Historical Society, e Mouloi Foyaz eçé asé, te híba aile ait fare, ar duwa party aijjó foijjonto no hoó tará manúic dibo ni. Accha. Buijjón? Toi híba de asé, tará híyare, hopefully they will send. Toi hétolla ehón 21 or maze 18 confirm óiye, Moyal Foyaz zodi uçé AHS ottún, Historical Society ttún, Mouloi Foyaz, tahóle 19 óibo de. 19 organization onor giyar mutabek uçíse. Previously, mani zenin previous. Age zenin register asé. 25 or bútore to, ji, 19 uçíbo. Ji. Tar baade uggúa de asé íba aijjó uncertain asé, 18 bade 19, ar de asé baki de asé, ote sairgúa de asé, hono hóbor nai tarár. Ji. Zenan postpone or hotá ekkán zenan ehón ar dhákot uçér. To beggún iín zettór maze already environment or maze zettór maze iín asé ehón, añára iín hono hotá ignore gorí no faribá. Zenan postpone goitté hoór, yián postpone gorón behétor no óibo ze, take manúic iín beggún ai fare fán, yá delay gorón, ekkená gorí ore, asé de time ot ekkená gorí delay gorón. Postpone gorí faille de beci bála óibo. Ji. Añí sai de ki beggún aiyók. Ji. Beggún aiyók baade tuáñrar tu ki, tuáñrar ar tu ki hoó gorór hoó, ji, tuáñrar no, beggún milaiyóre ham goró. Ji. In personal jinis no, in de asé koumi mamela. In nizor mamela no, personal mamela. To añí sai de beggún aiyók. Ji. Postpone gorí faille beci bála óibo. To question is, postpone gorí farir ni? Ji. Ehón manúic de asé, OIC de asé, beggún program gorí félaiye. Ji. Manúic ókkol, tará de asé visa faiyé de, 1 mac age visa faiyé de asé, beca beci maincé. Ji. Saudi Arabor embassy ttún. Tará ham ottu off loi félaiye. Tará de ticket loi félaiye de asé. Ji. Foóñiccai de asé. Toi ehón de asé, ar de asé aijja 2 bosór óiye, meeting, meeting boring gorí dorota baijjar tuáñra. Meeting, meeting goríbar hono hotá nai, meeting, meeting. Yá abar meeting óiye ar hode meeting postpone gor. To ta beggúne hoile gorá no foribó né? Beggúne hoile gorá foribó. Sai yián beggúne zodi yián agree ódde óile postpone gorá foribó. Ji. Te ar beggún agree on né, houwa maincé hoódde. Ji. Ehón beggúne to aigiyói, tar hotá na. Ji. Ehón 16, 17, 18 manúic aigiyói. Accha. To tará gorí óiye, duwa sairgúa maincé zitara visa no far, zitara de asé respond no gore, hítara hoór. Hítara hoile hítarar hotá fúna foribó. Hítara de asé, hítarar hotá fúna foribó. Kintu consensus sa foribó, yes, yes, consensus sa foribó. Areggúa angle zibá niki ehón areggúa ódode koumor bútore tension mikká ói giyói, íba óilde ki noya noya organization ekkán banar en hoó zar, ede mani market or maze hotá íba sole, noya noya duizon tin zon organization banar, baade ni nore ede bútore golar, kessú maincóre vote dibolla buli ore, en, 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 bout lekkol hotá jinis. Ehón mani ede zodi noya member organization zodi ehón noya golar de óile, inor criteria ki, in ki añárattu hodún organization, sonta, bag organization, tuáñr organization hoó, sonta guli ore saibo, ede añár bútore organization. Hono structure nai ze, hondilla ehón hoó noya organization number one ede join or, ar organization or ze credibility ki ze. Mani, uggúa ARU zenno asé, íba uggúa very strong platform. Ede seder beder manúic golon, I don't think so it's reasonable. Ehón añárattu ekkán jinis mora foribó de, ji, añára maincóre, añára koumore, seder beder hoiyére añára hoi no faijjum. Ji. Kiyólla, en hoile tarare íba judgment call. Íba de asé, tarare de asé judge gorí fanor. Beggúnore respect gora foribó. Buzó na? Toi de asé, zitara apply gorer, no gorer. Toi ehón apply goródder bútore ehón qualification ki? Ji. Ehón añárar ekkán dec nai, añárar koumottú. Añárattu uggúa húkumot nai. Añárattu hodún school nai. Añárattu manúic de asé, leháfora goittó, tará leháfora no fare. Añára héndilla gorí Bormar decór bútore, Amerikar decór bútore, British, Frans or maze zeén gorí fari gorí no faijjum. Añárattú asé saiyóre antas gorí lowa foribó, kintu qualification zeddúr, foila qualification ówa foitto de, in beggún registered organization ówa foribó. Foila ideally, ideally. Ideally, ji. Farir né? Ji. Hoó asé. Añára Amerika duggúa asé, duggúa sairgúa decór maze registered organization asé, no farir. Tar baade añárar de asé qualification. Maincór qualification keéngorí asé buli hoó de. PhD goijjé de né, masters goijjé de né, ya ki high school or fonná foijjé de né, ya ki madrasa foijjé de né. Te maincór tu kiyóttu kiyóttu de asé, fonná beci no foilleyo, demak beci asé, akol beci asé, buzí fare. Yes. Te hé maincóre judge goitté keéngorí, standard keéngorí, ba standard keéngorí, judge goitté beci muckil. Te hétolla hín de asé criteria, de asé concrete criteria honódin banaibálla rasta no óibo, kintu saiyóre manúic lowa foribó. Óibo de hínore, kintu ekzoniya party loi no faribo, duizoniya party loi no faribo. Structure asé de endilla hoiye de, mane structure, president asé, 1 bosór óiye, 2 bosór óiye, endilla structure ola maze structure, loose structure táit fare, concrete structure táit fare, moderate structure táit fare. Ji. Hínore criteria saiyóre judgment call sa lowa foribó. Te ere beci beci ehón añárattu Ruáingga, alhamdulillah, añárattu Ruáingga Bormar maze 15 lak asé. Bormar baáreyo 15 lak foijjonto asé, 30 lak hañs asé manúic asé. Ehón beggúnore, ehón de asé open gorí dile 30 lakor hañs asé application faiba. Beggúne de asé ARU join gorí dibo. Hín hono, íba hono asan jinis no, no faribo. Ehón ze decór maze, fottí decór maze asé Ruáingga organization ókkol sai sai lowa foribó. Ehón zitarare gole, zitarare loiye, this is not the last, íba ahéri no. Eto aró 25 sale cúru goijjí. Te iya aró 10, 15 uwá juan óibo. Tar baade aró charter óibo, baade charter or maze leha asé. De asé, mane, aró golai fela. Te íba continuous process. Ji. Íba de asé solat táibo de. Ekkán jinis iyór maze giya buzar foribó de, buzar ze Congress ibár maze hokkán beci main ehem ehem sual asé de, buzar ki buli hoile organization in ki zedin noya organization goler. Accha, thík asé, hoddúr credible, hoddúr noi, legitimacy hoddúr in baade. Ibá ki vote-or agottú golodde, ya ki vote baade golodde, yián ekkán jinis. Ya baade ze emottar maze objective ki ze ibá ódde kiyólla, ibá ki dostur banaibálla ódde, ibá ki inodde miliyóre vote goribo, noya DJ re vote goribo de, ar noya plan óibo de, mani ibár main objective ki Congress? Foilar sual óilde tor manúic itarare golibo de, itara baade golibo de, fore golibo de. Ji. Ibá óilde Rohingya convention no. Ji. Ibá óilde Rohingya de asé conference no. Ibá óilde Rohingya ARU Congress, Congress meeting. Te ibá maze Congress hoibe, ibá maze beggún camil óibo. Ji. Te hétolla itara de asé, e Congress gorór maze zedún apply goijjé hínore hono, añára beggúne miliyóre evaluate goijjé de golai no fari, ebar maze golai no fari, samne golai, golai fari. Toi ibá de asé, er maze manúic beggún de asé, foila din, dui din meeting óibo, dui dinor maze, bar beggún camil táibo. Zedukkún ham solibo dui dinor maze, foila din, tarfore dusra din, tara party zedukkún aiyér, beggún camil táibo, tara de asé, tuáñra de asé, ikká zogó hoiyóre alada gorí no faijjó. Yián de asé, jinis gom no óibo. Toi ehón objective óiye de, ji, de asé, añára de asé, foila nombor, añára constitution, charter. Charter ibá de asé, beci important jinis. Te ibá de asé, ói de uggwá añárar engine. Za asé yiánor uggwá engine. Ji. Toi ibár maze de asé, ibáre añára de asé, charter de asé, draft banaiyí, draft banaiyí de, gota hailla céc ói, hótom óiye de draft. Ji. Draft de age beggúne, kissú kissú maincé OIC maincé, añára ARU ttu kissú kissú maincé ibá contribute goijjé, draft or maze, ji, kissú kissú no gore, goribo hoiyóre no gore de héno asé. Ji. Abar goribo hoiyóre no goribo de fore maile di fari ne, OIC re di félai, OIC r átor maze asé. Ji. Tar baade hoto añí saitam sai. Ji. No, I cannot do this. It's gone from my hand. Toi ehón OIC ttu ehón gota hailla OIC lawyer, attorney group uggwá asé, itara kanun, dost, ibá sai boiyar hailla, gota hailla, házina 5:30 baze, ibá añára hótom goijjí. Hótom gorí baade tara de asé, ehóno oi lawyer ókkol de asé, toi héçe kissú fixing gorér, ibár de asé abar Arobi maze torjoma goríbo. Torjoma gorí baade de asé, charter híba goli féille, añárattu charter or maze bout jinis asé, inde asé, lamba hotá, de asé, hoó no zaibo ete, ji, toi ji, structure táibo. Mani objective or bútore charter banibo. Charter. Tar baade election óibo, ji, election or maze DG, noiya DG elect goríbo. Ji. Anybody can contest. Ji. Añí clearly hoi dir beggúnore. Ji. Zattú tiyai dibo, tiyai faribo, anybody can contest, open, buzó né? Tar baade ar council member táibo, council ibá óiye de Regional Coordination Council. Ji. Buijjó né? Híbar de asé, híbaye de asé, híbattú híbaye de asé, híbaye ham goríbo de, ódode. Hítar region ot ham goríbo, DG loi coordinate goríbo. Ham goríya lager de. Háli boói táikere sign goríbo de, vote dibo de, hén no, hén no, hén no. Ji. Tuáñra ham goró, tátolla hoó de Regional Coordination Council. Tará to DG re fua foribó. Añára yián goittám sai. DG tarare de asé advice dibo, yián goille bála óibo. Ji. Miliyóre gora foribó. Tar baade advisory board táibo. Tar baade uggwá añára Congress ibar uggwá chairman táibo. Ji. Hín tinore basa zaibo ei meeting or maze. Cúna za. Ar mosola zettór maze yián 2 bosór, 2.5 bosór ói hísabe ekkena hotá beci, ekkena gorí ar baiththár maze ARU r kessú hodún maincé endilla ekkena abas uggwá dedde, ARU registration zennó asé, iba sóiyi gorí register no, iba mani kessú family member loi register, endilla endilla hodún, óiye ne hodún hotá fúna zar, hondilla, mani ibar uore one zodi waze gorí dóri diba, ARU hondilla óiye de, keéngorí register óiye de, register óiye de ne, naki no ne, kessú buzí no fari, ei jinis án buzái di faille beci bála óibo. ARU añárar ain de asé record, or beggún de asé documented. ARU ere zettór maze boinne 2011 or maze, tará hoiyé de ki register ar goríballa decor hotá hoiyé, héçe Thailand or maze register goitté hoiyé, Thailand or maze asan no óibo, te beggúne decide, hane hoiyé de, hode Canada de US or maze very easy, e dusra dec easy no, hoiyére last tun finally US ore beggún approve goijje, beggún razi hoiyé, America maze register goríbo. Te añí zai register goillám. Ji. Register gorí, goijjí de, nize goijjí de, lawyer dóri, lawyer dóri register goijjí. Añár to ARU ttú uggwá lawyer asé. Ji. Law firm, ítara register goijjé. Ítara fuisa tuisa loiyé, fees tis loiyé, ar de asé tiañ foisa gola goijjé, EBOE, OIC, ar de EBOE, mainly EBOE de asé, híno tiañ foisa diyé. Ji. Di baade de asé, ar EBOE tiañ foisa diyé de hín, OIC lla, ARU lla horos. Kuti kuti tiañ no, ho házar tiañ. Ji. Hínore fottí 3 macor maze financial report diya foijje. Ji. Zedukkún tiañ horos óiye hín beggún de asé, quarterly de asé report di, OIC ttú copy asé. Ar Hane aijja foijjonto hono sual no gore. Ji. Mister Hane tiañ foisa zin dil hínor horos goijje hínor babote hono question no ó, report di, report loiye ar hono hotá no ó, tar baade it seems they are satisfied. Ar Hanottu hono question táile, ji, he is more than welcome to ask me question about the funding. Toi ehón register goijjé de hín, maincóttu ahol gorí hotá hoó foribó. Ji. NGO hoó de híbare, NGO uggwáre family nam loiyaré register hon decót gorí fare? NGO hoó de íba company no. Íbar maze family loiyaré NGO gorí no fare, íba de organization. Toi hín de asé, hín, maincóttu ahol no táile hínlla hotá hoibó. Internet or maze tuáñra fori saile dekíba NGO, NGO keéngori gore. Ji. Ar goijjé de uggwá lawyer. Ar family tamily hoó de ki hoiba na, asol maze híbar maze karon asé. Ehón ARU office kúlibo de héçe, Hane propose goijjé de, zettór maze to Thailand or maze goríbo hoiye, héikka maze 10,000 baht. Ji. Horos, oi ARU office olla, ji, ere computer tomputer dui milai. To 10,000 baht olo hodunor, 200-300 dollar, ek bosóror maze. Ji. Amerikar maze hono zagar maze tui 200 dollar diyóre, 250 dollar diyóre ek bosór lla ekkán office kúli faribi né? Ek haftar maze to 200 dollar laibo. Eto beci laibo. Ek macor maze Amerikar maze ekkán office kúlite, ekkán nilla ekkán office kúlite, homor maze, ar power bill til, bill, fanir bill asé, power bill asé, telephone bill asé, indi dite homor maze 2000 dollar laibo. Homor 2000 dollar. Abbar cúndor cúndor office kúlile. Ji. Tui internet or maze saile dekibi. Toi bosóror maze 24,000, 25,000 tiañ laibo. Toi hone dibo tiañ? Hane tiañ diye de bana, kissú tiañ diye de, hín registration goríballa, ar kissú kissú meeting titing olla, hín de asé, tare hisab kitab ói giyé hín. Hono ekkán question no gore. Mani registration de hanor tiañ diye ói zaiba? Hanor tiañ diye ói de. Registration, accha, document de asé, internet, hín de asé, internet or maze di farir, ar hailla meeting or maze hín deháiyum, ji, ar OIC ttu beggún asé. Ji. Registration, ar hanottu asé, hane hoi fare. Te ere registration goijje de ere bútore, uggwá maincóttu sign gora fore. Ji. ARU r officer hoiyaré. Ji. Te añí sign goijjí deri, héçe añár nam asé. Añár signature asé, añár nam asé, kella híyan register goijjí de, héçe lawyer goilleyó, ibá de asé hon, officer hon no. Ji. DG de asé officer, DG sign goijjé. Ji. Héçe family tamily kiccú no, héçe family hín illegal. Hín gorí uddá no, hín ziyól háriba tuáñra, hín goillé. Te ehón to ki goijjé hoilé tiañ de nai. OIC ehón, OIC ehón tiañ no de. Aijja foijjonto OIC ye, ji, ek foicá fund di no fare ARU re. Ji. One single dollar was not funded by OIC. I'm telling you this on the television. Okay, OIC will be seeing this interview, and they can tell you there's not one single dollar was given to ARU by OIC. Buijjó né? Ji. Ki goijjé OIC ye? Añí ke gile plane ticket de, hotel hóros de. Tar asé kissú hóros óile tar asé reimburse gore, goto bar aiccí de plane ticket añí kinní. Toi 2200 dollars de asé plane ticket dam foijjé. Hé OIC de asé reimburse goijjé, héinla gore. Toi ar de asé beci sa international travel goille, zitarare dodde hítara ticket di feçá. Añáttu hóros beci hom. Ar Washington de New York zai, United Nations zai, State Department zai, añár góttu 3 gonta gari lage. Ji. Héçe Washington or maze, giya maze, New York or maze fuañijja ókkol asé, giya guccí asé, héçe táki hotel ot táa no fore. Ei koumor fucá basai fella. Hotel ot táki faitam, OIC ttu tiya ma faitam. Hoda añí giya maze, Hilton five star maze accílam, hóros ói giya, tarare giya, anda asé receipt ditam, tara añáre tiya di felaito, kiyólla añí State Department meeting ot giyí de. No, this is not the right thing. Ehón de asé, añárattún ekzone hórator tiya der buli, añára engul loi no faijjum. OIC dibo de hórat, zahator tiya añára dibo de, añára koumolla. Te tolla añí de asé, tui de asé, zar górot táki, Washington, New York, tara tui sale zai fariba, tara góror maze táki. Hái di udda tara góror maze, baár udda no hái. Kiyólla, hórator fucáre añárattú héngori estemal gora foribo. Ó plane ticket, train ticket, bus ticket, tin tin lage. Ar gas, gari salai bade petrol, fucá, hua fucá zaibo. Ji, ji. Ar nizor gari salai zai. Te ehón de asé, ji, toi de asé, héngori de asé, giya de asé, mani, ARU re salai diri. Toi family member hoóde híba maze kiyólla, ki hoiye hoile, añár de asé, zettót maze añáttu tiya nai, zettót maze funding nai, 20,000, 25,000 dollar office kúlibálla, añár gór de asé tin tala gór, nisor tala de héndilla, nisor tala maze ettókkon office asé, university r ham tam gorí de, nizor ham gorí de, computer tomputer gún asé, toi añí nizor tala maze híya boiyaré ói ar ham gorí. Añár power bill di, añár telephone line use gorí, añár internet use gorí, de asé honó fucá sára, ar de asé tanoré hoiyí de añáre computer kini diya no foribó, añár office or fucá diya no foribó. Toi address diya no forer né? Ji. Giya, ARU register gorí dibo, address de asé office iyanor, nisor talar office iyan di, 120 Meadowview Drive. Onor góror address diyo di. Góror address di di. Accha. Te héçe de asé family temily no hín. Hín family hoóde hín maincór tolla añára koume ekkán jinis, taráttu fon leháfora, ze manúic ze hoóde hín leháfora no táileyo, híyattu demak estemal gora foribó. Ji, ji. Ar noóile there will be no credibility, tuáñra biccác no goríbo. NGO re family nam loi register gorí hono decót no fare. Ji, yián ó, ere arekkán jinis asé, añárar koum zon one de sino, zettót maze foila cúruttu yián ekkán mouka hísabe jinis yián ó, mani zahir gorí dibálla saidde, zettót maze foila cúruttu onloi interview goijjé, kessú maincé hoódde hondilla, onore embrace gorir, onore tulir, ar moto zettót maze kessú maincé onor, mani biruddé ya kélafe zettót maze interview diye, hoódde onore falaibálla buli ore sair endilla Ar Vision. Ar Vision or endilla hono eradar bútore nai ze. Añára yián saidde ki ekkán neutral kengori platform ekkán banai diba jum koumolla. One aiccó, one welcome. Ar uggwá manúic aiccé, one uggwá tehzib tamuddun loi zodi hotá zodi añára zodi negotiation table zodi naki oinno decor maze dhoóñr dhoóñr president ókkole, prime minister ókkole boiyóre, mane tara tara hélaf óileyo tara boiyóre hotá cántir sáte gorí félai fare. Ji. Toi ehón hotá óilde, tui de asé maincé tore attack goijjé, tarif goijjé, hoóde yián. Kiyólla, goijjé de kiyólla, tui diyan ham golti goijjós. Ji. Tui yián golti goijjós, ekkán ham golti goijjós de ki, tui añáre beci tarif goijjós. Ji. Ar de asé ki hoiyós, tui hoóde Amerikar president dói faribi, héen dói hoiyós. Amerikar president asé héen hoiyós. Ar de asé star of Rohingya, tara, Rohingya tara, Rohingya de asé híra. Ji. Hé jinis de asé, honnán, añáttu fúnte gom laiggé, kintu duniyaittú gom no, 10 zonottú gom no laibo. Te hé jinis interview maze hín no hon sa, ji. Ar de asé, hé jinis hín, bout maincór de asé, gaa sam zoille, de fet fari giyé, hé, táibo maincór gom no laibo, tara tara telefon gorí. Toi de asé, hé hín de asé, héndilla jinis de asé, no hoile, mani, maincór uggwá insanor tarif gorón de hín beci bála jinis, bála hotá. Te hotá óilde híyan hono problem óibo né, héen tarif goille, tui uggwá mediar manúic, hétolla tore maincé attack goijjé de. Te hoite samne tui interview goille, ji, héinla de asé, reasonably admire goris, tarif goris, kintu uinte no goille tor faidalla óilde yián. Ji, ji, buzlam. Tar baade de asé, ar attack goijjé de híyan negative. Híyanor maze tui golti gorí faribi. Golti gorí ki? Ehón Rohingyar babote hono ekkán ham de asé thík no solile maincóttun de gom no raile. Ji. E hamor hotá hoó faribo de. Ji. Personal hotá hoói no faribo. Ji. Toi tuáñre ekká ekká maincé hoódde, maincé telifón gorí hoó, eén hoiyé folana, eén hoiyé folana, eén hoiyé, aññí de honódin no fúni hín. Kiyólla añáttu thaim ó nái fúnibálla. Te hé sob jinis ín de asé, tui de maincóre mouka no dibi de. Mouka no dibi de ki? Issue. You have to talk about issue. Hon jinis san ki gorá fadde hoibi de? Maincór personally attack goille híyan de asé, tor credibility zaiboi. Tor de asé, héndilla maincé attack goille, tor maincé abar híyanore giya goribo, híyan hénkalla goillo, Mamun Nure kalla mouka dilo. To some interview maze añár tore advice óiye de, de asé moderation lobi de. Ji, ji, mane, ji, ji. To ar hámica de kucíc gorí. Te de asé honikkare hono híra yo dhaka no forer. Ji. Tara yo dhaka no forer. Ar honikkare hono, de asé giya personal attack goríbolla mouka diya no forer. Kiyólla tuáñra uggwá credible ehón media. Tuáñra ibá uródde media, ibá de asé future asé tuáñrattú. Ji. Añí hoitam saidde. Hétolla tuáñra dhaiyóre, maincé aró hoileyó, no zaiyó héçe, tuáñr bonnai goijjé, ki hoijjé. Hín cúñço caço hotá. Añára hodún leader manúic, hínlla cúñço caço hotá loi ar giya gorí faijjum né no faijjum. Hoiye houk na, osubida ki asé? Accá, hoiye de hítara kiccú gorí faijjé né, change gorí, change óiye né? Uggwá maincór bonnai goille, uggwá maincór de asé hínlla hotá ókkol hoile, honó ekkán híyan ham no óto. Híyan hono faida no. Ruáingar hono right no fa. Ar de asé aró Facebook ot mui Moge lekí de dekór babote. Ji. Buijjó né? Toi hétolla, ar de asé tui sinta no goris híyan. Híyan de asé, advice maiggós, toi ehón advice didde ki, moderation. Moderation, tuáñr training de asé, training loiba, press keén goriba, press olaye politics gorí no fare. Ji, ji. Maincé tuáñre accusation gorí no faribo, tuáñra politics goró, press goró de no. Te neutral táiba, moderation táiba, viewpoint dehá foribo duinta hottún. Ji. Meeting kiyólla no gore, meeting no gore de, hín tin goille bála asé, hín de meeting no gore de, híyan de háñsa hotá. Ji. Meeting gorí no fare de, híyan de háñsa hotá, kiyé kiyé hobo de gorí no fare de, kiyé kiyé de no zani suni no gore de. Houk na. Ji, ji, ji. Kintu héndilla de asé issue ókkolor hoiyó personally, de asé attack ó no gore, tarif ó no gore. Ji, ji. Non ar hámica de yián de kucíc asé, mane, hono onore tarif goijjí de héndilla, you know, onor position or maze asó, har uggwá insanore admire goron, so ham goró de yiánor uore, hono exaggerate goijjí de héndilla no óizo. No, no, exaggerate goijjí de no. Ji, ji. Kiccu kiccu dekkós to, kiccu kiccu maincé to gas sam fujjé yiánor maze. Hénkalla hoito. To ere arekka de mane córom gese note or maze ehón manúic ze dui bák ói giyói. Kessú manúic uggwá partir bák ói giyói, ar kessú manúic onor bák ói giyói. Onor hotá hoile ítarattú zole, utarar hotá hoile to onor inottú zole. Noóile onor ine attack gore, noóile utare attack gore. Añí tore hoi. Ji. Ar manúic bák no. Ji. Alhamdulillah bák no. Ehón de asé emmut manúic. Ine edún in goredde. Amerikat uggwá asé New York or maze. Ete asé government or fuisa háiyore ete asé hono ham nai. Buffalo maze boiyore in leké. Ji, ji. Tarfor asé ore uggwá asé Europe ot asé, ore asé, ere asé, inla asé. Te in manúic edún beci no manúic. Te 30 lak Rohingya maze 30 cúa manúice zodi goille, ji, 30 cúattu beci óibo né? No, 30 cúa, taráttu kessú manúic fisottu tái fare, support tái fare. Hín beci né? Añára koum, añára koum bák óiye, bák óiye, bák óiye, no de hotá. Añára koum bák hono no. Añára koumor bútore disagreement táit fare. Ji. Razi no har hono jinis or maze hín loi táit fare, kintu bák no. Ehón de asé, ehón ekkán jinis tuáñráttu monot gorá foribó de, zitara kúci asé, zitara de asé razi asé, zitara itminan asé, hítara kiyólla guzoitto? Ji. Hítarattú abas no fúnor. Zitara naraz óiye, zitara kúci no, hítara guzorot deri. Toi naturally hín beci fúna zaibo, hín beci lekíbo. Ji. Toi híyanor maze tuáñra sinta no goijjó, híyanor maze tuáñra attention no diyó, tuáñrar ham tuáñra goró. Ehón mediar ham, ehón tuáñráttu gorá foribó de, tuáñra broadcast zibá goríba, híbaye añárar manúic Bormar bútore asé de híinore keéngorí faida goríba. Híyan óilde main jinis. Ekkán kodom no loiba de, zibá, ze kodom óiye añárare nuksan goríbo. Ji. Accá, ar añára añárare mani añárar koumore, ji, ji, añárar koumore nuksan. Ji. Zettót maze ehón constitution or, zettót maze uggwá main sual añárar uore giyar bútore, constitution or bútore, endilla yó mani allegation in clear gorá foredde, koumottú zettót maze sual ókkol in uçé, in clear gorá foredde. Hoódde, recently uggwá ARU tole uggwá GRC buli hoiyóre boinné. Toi añí nam no dórim hás gorí, kiyólla añárattú jinis iyan clear gorá foredde, kissú maincé hoódde de, añárar case manúic ubaye represent gorí faribó de. Manúic ubaye di faribó de, zibá niki añárar tehzib zane, añárar tomoddun zane, añárar zuban zane, añárar loi hotá hoi zane, añárar koumore ador gore, ar international platform or maze ere case represent gore. Tohón endilla ekkán key point zagar maze sóiyi manúic no foronor zoriya koum de bák ói zaibo holla, kessúre misguide goribo holla, iyanor babote one ki hon ze? Ehón GRC hoóde íba Global Rohingya Center. Ji. Híba banaiyé hoótte goto bosór Istanbulor maze. Híba memorandum sign gorí banaiyé. Majlise Jalia, ARU, Doctor Yunus giyé, ji. Mister Nur Salam giyé, tar baade aró duwá uggwá manúic giyé, íbar maze Ayub Tara giyé. Toi añárar ARU tó senior leader eriya duwá giyé, ji. Tar baade intu IDG giyé, ar tar baade IILO, International Islamic Lawyers Organization, lawyer Salem Shouri tara, ba, ji. Ahmad Baghdadi tara, tara giyé, intu OIC giyé, añára memorandum sign goijjí, híbare banaiyé tara. Ji. Ehón añáráttu ki gorá foribó hoilé, folanare fosón gorí, folanare fosón no gorí, folanattu kabel, folanar kabel no, folanattu fonna asé, folanattu duniyaibi fonna asé, folanattu de asé ahéri fonna asé, islami dórmor fonna asé, de asé mazhabi fonna asé, héinla bout ma kabel asé. Añí PhD goillé, añí science ot añí PhD goijjí buli, añí hono uggwá maulana, modrasattu uggwá kabel óiyaré noilé de íbattu ar beci no. Rasta bec kom de. Añár íba science, ítar íba mazhab. Te maincóre añára judge gorí no faijjum. Ji. Te ehón Global Rohingya Center or maze hodún mazhabi manúic táileyo hítara college kela no za, hítara BSc kela na, MSc kela na, hínore añára gorí no faijjum. Añárar baf dada yó moloi. Ji. Te ehón Global Rohingya Center, tuáñra zai só ehón, Global Rohingya Center ki gorér? Bout kessú gorí faijjé. Kessú goijjé híyan añárattún ahál dile, de asé saccair sáte añárattún híyan de asé hoó foribó. Tarár añáttu gondola ham no gorér en hoi no faijjum. Híyan de asé golot. Ji. Toi ehón añí sai de ki, aró 10cúa niyom kendilla Global Rohingya Center dilla. Zítara opposition asé buli hoór Global Rohingya Center, hítara uggwá banok na. Hítara uggwá banok, World Rohingya Center. Competition dok. Arkan Rohingya Center. Ji. Buijjó né? Te héndilla de asé, héndilla ókkol banaibó. De asé, héndilla banaile tara competition no, cooperation gorí faribó. Toi ARU r under e ehón, ARU r under e, secretary r under e Global Rohingya Center asé. Tara control añár under e. Tara, añí publicly announce no goilleyo, tara ki gorér no gorér añáre report de, añí tarare idea di, tarare añí instruction di. Añí sai de héndilla aró ók. Añí hono boss nai hoda, añí aijja DG táiggum, kailla DG no táiggum, hono thík nai, mane? Te kintu ARU secretary hodi bade táibo, noiya DG aile noiya DG anda táibo. Te tara to ya uggwá GRC uggwá asé, tarfore WRC uggwá banaibo. Te híba héndilla solibo. Hé manúic ín loi GRC loi fúañti ham gorí faribo. Ji. Héndilla uggwá third party uggwá nilibo, añára héne na gorí. Añára kella ziba asé íbare attack goittám. Ar hotá óiye. Añárar kessú beci komzurir bútore, dóro, añára to ehón koumor bútore hoggwá media uçér, héçe bútore añára ezone ezone hái felaito sair, ezone ezone contact, ezone ezone attack gorí fela sair. Toke beggúne miliyóre táke ukká Mogor uzu diyan no diyóre añárar ga añára ehón engage ói giyói. To yiáno koumolla ekkán message, ar oinno media group asé, inoriyo, ar oinno organization asé, sirif ARU mazé goliyóre ham gora foribo de héndilla noi. Ham beggúne gora foribo, beggúnor maa boin, beggúnor zimmadari, jinis yián ham ha beggúnottu bafi sore gora foribo. Ezone ezone attack no gorí, añára hodún koum, fottí decor mazé hodún jinis, hodún munazzama, hodún party ókkol mili miliyóre conference gorer, mili mili organization gorer, añára to jinis ibar bútore gola foribo. Íba óilde main message, tui hoiyó de íba, main message kiyólla, ARU, Arkan Rohingya Union. Arkan Rohingya Union de asé añárar koumore represent gore deri. Héçe hono 100 100 maincé hono Arkan Rohingya Union ore support no goribo. Kissú maincé support goribo, kissú support no goribo. Ji. Héndilla añí sai de ki areggwá union ók. Ji. World Rohingya Council, ji. Arkan Rohingya Council, International Rohingya Council, ar International Rohingya Union, Global Rohingya Union, bout Rohingya banai faribo to. Ji. To héndilla areggwá uçók na, ARU dile, ARU r fisare kiyólla laiggó tuáñra? Ji. ARU re kiyólla fuda gutor? ARU ongor, en nogor, ARU re ham ARU gorok ni, zitarattu gom no lage, ARU re zitara agree no gore, añára gori de hán loi, ji. Onora uggwá héndilla bano. ARU dilla, to fúañti ham gori faijjum. Onora rasta onora goriba, añára rasta añára goijjum. Sóhi. Republican asé, Democratic Party asé. Sóhi. To ida asé, tara da asé, tara bútore kissú gondogol solileyo national policy aile agree beggún agree ói zaibo tara. Beggún agree ói zaibo. Buijjó na? Yes. To héndilla da asé, añára yo national policy loi, añárattu union uggwá, duwá, tinna táire, añára fúañti ham gori. Ehón da asé, uggwá asé de ibare kiyólla tuáñra iba support gori no faille no mati táko. Ji, ji, héçe uggwá bano. Ar message óilde, ar Íba óilde añár message. Añáttu ze diyan suggestion asé, yián loi fura fela. Ekkán suggestion añí mani báf filam de hondilla buli óile, ei zettót mazé ehón ekkán mosola ór ARU Congress or uore. Ei jinis zodi boiyóre zodi faisala gorí fela faijje de óile, ya ehón telephone or uore, ya Skype or uore, ya postpone gora forer, ya fúañti gora forer, gorí forer de óile take koum divide no ban, añára keéngori ettehad o ettefak or sáte ham gorí faijjum, number one yián. Ar onoré de loiyóre ze ar zedún senior leader asé, beggúnor ekkán message añár fottú. Onora zodi advice gorí zodi zeni noya fuain uçér, noya fuain zenin asé ehón field or mazé, zen taráttu international politics or mazé beci interest, ar zaneyo, government loi connection asé, baade international language o zane, baade ham o gorí zaner. Toi tarare zodi onora guide gorí noya leadership zodi toiyar zodi añára gorí dile, senior leader ókkol zodi as a advisor, zendilla niki Doctor Mahathir Mohamad asé Malaysia r mazé, tara presidency zodi ehón lami zai giyói, prime minister lami zai giyói, lekin itarar force beci asé aijjó. Ze fuain gín ítara tuli aner, ze manúic gín ítara tuli aner, mani Malaysia re hondilla ful fuçai, fuça félai ze. Héndilla añárattú zodi example zodi gorí dile, añár torfóttu yián suggestion ar message. Yián beci bála hotá, very beautiful. Ji. Incállah gorí faijjum, tottú mone raká foribó de Malaysia óilde ekkán dec. Ji, ji. Añárattú ehón nizor, añára Rohingya koumottú dec asé de, héçe añára táito no der. Te añára ehón Malaysia lla gorí no faijjum, kintu añárattú noya generation uçér de hín añárattú guide gora foribó. Ekkán jinis, añárar senior leader ókkol asé, añárar murubbi ókkol asé decor mazé, añára beggúnottú, añárattú keén gora foribó, onora Rohingya koumore añára beggúnore hoóir, añárar koumore hoóir, añárar bái boin beggúnore hoóir, gura fuain, fuain ókkol zedún uçér, noya student ókkol hínore positive thinking. De asé, sacca loi ar solibálla, ar de asé, gom jinis san báfibálla, tarare de asé advice diya foribó, guide gora foribó, tarare de asé negative influence goille, añárattú asé problem ibá de asé solat táibo. Noya uçér de híno, furan híno dóilla ódode ham goríbo, hínoré de cíkaibo. Hétolla tarare de asé hín negative jinis hín no cíkaiyóre, positive jinis hín cíkai, bála jinis hín cíkai, de asé maincóre de asé bála nozor loi soón, maincóre cubá no gorón, maincóre cubá no gorón, de asé honó ekkán jinisore de asé biccác gorón, hé jinis positive jinis ókkol cíkaile, cíkai faille fuain ókkol uçér de noya hínore, añára de noya generation uggúa bana faijjum. Incállah, jazakallah khair, onora accá de añára bóle beca beci cúkuriya. Ar hás gorí añárar final note óilde añára mani, aijjar episode beci zoruri, hotá mazé zano hotá, añára keéngori mili ham gorí faijjum, añára zodi aijjó foijjonto zodi nizor nizor personal attack ot matá aijjar gorí dile añárar ham beci táki goi. Añí tore abbar hoi. Ji, ji. Añárar bútore tutura mura mamala ze dur de hot tuáñra, in hé dur no. Ji. In internet ot dam ki dahá zar de, duwa sair gua maincé leker, de asé, óde manúic leker de héçe ot age hoilam tore, gua maincé tinna nam diyóre leker de asé. Ji. Te tin zon dóile lager. Te ehón perecani no óiyo, tuáñrare añí encourage gorir, añárar de asé Rohingya koumore encourage gorir, añárar bútore problem ze dur asé, hore dur no, kissú jinis dahá zar, ehón híyan loi ar añára ficcá zai no faijjum, añárattú himmot raká foribó, añárattú positive attitude táka foribó, añárattú de asé ehón, añárattú unity asé. Ei unity óde 100% honikka no faiba. America tó maijjé no 100% unity. Ji. Te no, añárattú asé de hín, añára ehón añárattú unity asé tó ar tora añára hom, hom buli dekír sóke. No, añárattú zeddúr sóke dekír tora unity asé añárattú. Híyan de asé perecani no óiyo, himmot rakó. Unity nai, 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 hén gorí giyan goi perecani no óiyo. Incállah, añárattú añára samne mikká zai faijjum de. Have positive attitude. Incállah. Have positive attitude. Íba óilde añár final message. Jazakallah khair. Añárar torfóttu, hás gorí ARFA Vision or torfóttu beggúne ummid gorí de incállah next íba añára keéngori miliyóre fúañti ham gorí faijjum, ar keéngori óre añárar bútore ettefak aní, ar nizor bútore problem asé, inore study mazé rakí, decor bútore asé, inor uzu báfi, inor uzu sai, keéngori miliyóre beggún, media beggún mili, party beggún mili, organization mili, keéngori ham gorí faijjum. ARFA Vision or torfóttu, añár nam Muhammad Nur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.